No yog thaum yuav muab daim ntaub xiav mus tis rau ntawm lub tsho, tab sis no yog ntawm tus ntiag no yom, koj yuav tau ua txoj kab uas koj kov no kom ncaj ncaj li txoj kab uas koj kov rau ntawm lub tsho thiab yom, ces koj mam muab koob rhav li no cia, ces koj mam li xaws los raws txoj kab yom. Ces thaum koj tais los nws thiaj li tuaj npau mus raws li qhov thaum koj lij ntawd na yom. Ces thaum xaws los txog ntawm daim ntaub dub sab hauv xwb ces tau los yom, ces koj mam muab qhov xiav xiav ntawd txiav ib qho tawm. Ces thaum xaws tau li no ces koj twb lij tuaj tuaj npau yom, ces koj tsuas yog muab ntxeev rau sab hauv. Thaum koj ntxeev ntawd koj yuav tau muab koob rhais thiab, koj mam li xaws los nws thiaj li tsis zij thiab tsis txav yom. Ces koj yuav tau kho me ntsis qhov tom qhov xaws xaws tod thiab nws thiaj li yuav zoo no yom, rau qhov yog koj tsis rub ces tej zaum nws kuj khoob los yog nws tshaj los na yom. Ces koj rhais zoo li no tag ces koj mam li xaws rau ntawm lub tsho kom nws tau lub ntiag tsho xiav xiav na yom. Ces no thaum no tseem xaws rau daim ntaub xwb tsis tau xaws rau lub tsho es thaum xaws tiav na yom. Ces ntawm no yog kab ntawm nraub qaum ntawm yus lub xub pwg rau nraum lub rab tsho na yom. Ntawm no los koj saib ntawm daim ntaub xiav xiav koj txiav los koj yeej khij tau txoj kab xiav xiav yom. Ces koj ua kom txoj kab ntawd ncaj li txoj kab uas thaum koj kov rau daim ntaub dub dub sab hauv thiab na yom, kom ob txoj kab ntawd sib ncaj. Rau qhov tias tam sim no daim ntaub dub ntawm lub tsho yog koj xaws rau sab ntxeev yom, ces koj muab daim no ntxeev thiab. Thaum koj xaws tau koj mam li muab qhov ntaub dub txiav ntxeev mus rau sab pem yus lub xub ntiag na yom. Ces koj tso kom ob txoj kab ntawd sib sib ncaj. Thaum koj xaws tau sab tod ces koj los xaws sab tom no, ces ua kom ncaj ncaj txoj kab ib yam yom, ces koj xaws los rau pem no. Thaum koj xaws tau lawm ces koj mam li los saib, koj muab txiav ib qho nrad tawm ces koj tsum tseg ib qho li ob yaj tes rau sab nrad na yom. Ces daim ntaub no ces thaum koj xaws tau koj yuav muab ntxeev rau sab tod li no na yom, tab sis koj tsum tau yim ib qho dub dub nram qhov kawg yom, txij li qhov uas thaum koj kov na. Li nej saib ib yam li tam sim no na yom, nej yuav pom ntawm txoj kab ob lub ces kaus na yom, ces koj txiav kom txog kiag ntawm lub ces kaus, thaum koj ntxeev ces nws thiaj ntxeev tau daim ntaub xiav mus nyob rau sab nraud na yom, ces thiaj li zoo nkauj na yom. Ces txiav kom tag nrho ob sab, txiav ntsim li no mus rau ntawm lub kaus yom. Ces muab ntxeev no rau sab hauv, raws txoj kab uas koj txiav na yom, ces nws nyob zoo zoo li no na. Nyob zoo zoo tu tu npoo li no rau qhov koj yeej muab daim ntaub xiav lij tu tu npoo cia lawm na yom. Ces thaum koj ntxeev sab tod ces koj mam li muab koob rhav li no cia yom, ces koj saib thaum